Aphrangsi neli channel mate Hormilan Creative kelangver atum aphan neli suri suri akardom pajirlo, kardom. Pini labangso alam arjan neli keselam pen nanglitum angno kevan ke lahenlo, nanglitum isi birta kemene kevanpi. Monit along arloso tame, pinso tame, ba okorem tame, risomar tame, monit atum ijuhang dodo mati di. Laso ijuhang ke nangli adorso asabun pen le nangli jonghele chikoi, jonghele chingthi sita labangso ajuhang abang ke katke mati di. Lasi la arnisi bak lang chinglule, ek bela bak lang chinglule pu sita ilitum nahok ledun sitame monit atum anukan chidiprip titi. Ingho kamenthu pen ijuhang ketan ke monit atum anukan chidiprip titi. Pen ijuhang ketan ke lasonlo, bang along kangnidun ke kijuidun along sitame ichitrek chet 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 titi, ili bang chitherak meme titi. Neli mata, neli juhang Dhemali kali apor isi ahut neli juhang tanpik an. Amat neli ta, neli kepinchong keseng lapuson adovai kali. Neli ta kepinchong tap, kepinchong phru, chitap chiphru amat isi ahormu longlo labang ke. Iku pachi pen medet. Amat non anta neli juhang avedetlo. Ijuhang ketangnei ke konatlo, ichingkep pen i-ardak long mati di. Aphrang thuke neli thuke la nani nani pen kedam nangkiri lote, ivang te ijuhang mane, ijuhang ke imena mata chingni mene se chingni mene se an. Thik lason thakthaksi, neli sopo mata lasonlo, neli along nangchidunlo. Lata ape ari ajirpo jirpi atum nangpin ari menthu ongko pusi bang pujulo, lata hokdun ta therak me alam saidelo lata. Kopisi kepame ma pu doctor along ta damlo, doctor ta than thekthedetlo. Amat neli chihitap chiphru amat medel mati di, thik laso ahormu alangphan ta hem alang di pusi do, hem vanglo, la chihita ko nang ta hupma chihima lata, kopisi pen medet. Amat aphi asap asap dolang pu amat nangke nithom niphli pachi amat ta avedetlo si laso ahormu ke lahenlo neli nangpaklangpo, lake ajat ta kali itum bojar ta long, kenam te choklo hiyamso dovai, Dharmikol. Lake nanglitum jongsi, nangli juhang komane do arloso tame, pinso tame, okorem tame, risomar, nangli juhang duk pulote Dharmikol chenamnon, chihinon, anke neliphan comment along nangpinon. Me ma me me ma neliphan comment along nangthannon. Lasi nanglitum labangso a Dharmikol ke kadokave ta chini nangji apotsi. Ini ke chinitanglo he, voiphit sitame la ijuhang dodo atum monit atum dopik apot, ijuhang do atum amonit aphan anke ilitum chini ase keme apot. Lasi nanglitum labangso video nangli jirpo nangli jirphan share tha, subscribe, mane jongsi kelang pen aning sami de subscribe tha, subscribe ke abang dolang de subscribe tha, lapen comment nangpi tha, la chihi-iknon, me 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 ta neliphan mo nangthan-iknon. Comment along nangpachini-iknon. Nelitum ateng te, nelitum akaprek aphan neli than thelang ta nelitum pusoso ateng te. Patahini dam chi masi medet, me-etlo non abangke. Hello, laso abirta chot, dei, kardom.